Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe gv̀l svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt pvlacè nvng gvnushìlv́m gvray mòngkà. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 1 ciq kèní 6 ciq. Góng rvpøm we vsvng dvbvnò we. Nani taq záyv̀ng dvbvnà daq ma, mvdaq ma, wa we røtkà. Dvrá updì rì taq vsvng rì kaq kv́m vrv̄m nøttǿng dø cúnshìlv́m rvt døngman we vsvng tiq mvdò svng dvzøp shvdønglv́m rvt dvrá updì nø rachvk we íe. Kanan updì rì svng cv̀n weí Katolik shvngø̀mré vsvng rì shvngbe dvpvt pvlacè shvlut we vhǿmlv́m shvdøngshì we mvdø̀ng gø íe. Tiqciqciq ngv̀ng døng we dvrá updì rì svng gvrayí vsvng rìò nvrø̀m vdòng høq shvdøngò we svng yv́ng lúnshìe. Dvrá updì rì mvdv̀m tiqkvtkvt nø nøngmaqò dòng nøt mvcø̀n taq màshvla mvgvm bv̀nlì wàò we svng làngò nø shvla we dang svng cv̄nlv́m wàlv́m shvdúm dvshvt we íe. Yesuí nv́rni taq góng rvpøm we vsvng kaq dvbvnò dv́ngí shvloòe wae. Yesuí angmaq svng namaq dvhø̀ taq tiq gǿgǿ nvcè mv-í nìnø nungwà tiq go nvdánøng we. Wego nø nv́rni taq tìtūng svng la vjav̄m nìnø wela ngí ni chv̀ng ang svng mèlùnøng we kagǿ èv̄lnøng ma wae. Angmaqí wervtnø pà tiqkà gø vtv́nlv́m kà mvlúnò. Wervt nøngmaq gø kàngpè Yesuí shvdøng we taq kadø vtv̄nglv́m kadø cv̀nlv́m nøngmaq dòng nøt mvcø̀n kèní shvdøngshìlv́m wàí gvrayò dvtú kà svng cv̀nshìlv́m wàí wvng dvshvt we mòngkà íe. Shvngbe kà svng oqà. Rvgaq tø̀m svng dvpvt kàng Yesu dvshà mvré vhø̄m yà ngà. Ngòngzì nèzì shvwi yø nø wurgáng tvng mvdà svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shóngshì rvt kàng Yesu góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvriò tø̀lì vpìò wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu vshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vray mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Dèní nøngmaq dvpvt kàng Yesu gvray mvrdv̀ng nøngmaq mvrà rì shvnà màdé bv̀ng nì nø roqrìng dø bv̀ng nì. Gønshaq dvtøt Jejú lúne. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèni lvmàng tvyø̄ taq nø vyúng kvn yv̀ng kvtshì rvtø̀ tuq ráì dø tiqdvchá dèni nø kopi tuk, mongla tuk, bø̀nbung lúngì tvrà mvshǿr nvng Australia móngdànò døngku vdùng wulaq tvmu bv̀nlì ku wàò dang dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq BC 600 nǿng vzv̀ng kaq mongla tuk vyaí svng Ashaq nvng mèté bìnle mvniq rvmè rvgaq taqø nv̀mlat yv́ng lún yà ngà wae. Weyv́ng kèní udø udø Uropaq tìbo tut kaq svng tuq yà ngì nø weyv́ng kèní AD 1541 nǿng dvgvp nø Francis móngzøngcè tiq gǿí Amerika móngdàn tìbo tut kaq svng ríò nø kvt yà ngà. Gvzà vchak we vyúng kvn yv̀ng tiqlùng í nø dènila mònggàn døngtáng chat vlat kvtshì bǿì we íe. Vrá nø Australia móngdànò vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n katnò we bv̀nlì tvmu taq gvzà vchak yv́ng gà lòe vbá we svng yv́ng lúnshìe. Kvtshì we ang dvpǿ nø 7% dola 3.8 billion íe. Vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n kvtshì lùng nø ni vrv̀m v́mshì lùngò nv̀mlat mvpv́ng gø íe. Móngdàn vdùng v́mshì lùng nvng køni móngdàn kaq svng nv̄mshì lùng taq gø téwa vjú zí lúne wae. Australia móngdànò wulaq wáshì lùngò nv̀mlat 10 pv̀n taqø vyúng kvn yv̀ng nvng mvcí dvyø̀ kvtshì lùng nø zìdvng vbì taq gv́rshìe. Vyúng kvn yv̀ng kvtshì we tvmu bv̀nlì 10 pv̀n yv́ng kèní lúnshì we gùng we gv̀msùng rì svng gø lv̀mpv̄ng ram ziyá dvlà cø̀mla taq dvta nòe. Vyúng kvn yv̀ng kvtshì we bv̀nlì taq nǿng vrv̀m 3.4 billion høq íe. Vyúng kvn yv̀ng angpv̀npv̀n kvtshì we tvmu bv̀nlì yv́ng kèní lúnshì we gùng we gv̀msùng rì svng gø lv̀mpv̄ng ram dvlà tiq taq dvtanshì dø tiqdvchá íe. Akvt dø kvtshì pv̀n rì yv́ng kèní nv̀mlat 10 pv̀n rì nø høqbì, bakisì, tvlú, pvyé, gvro mvshé, mvzang, svlat, mùnglàuq mvshé, vno, bán gopi mvshǿng, dvgá dø í rì gø mvme vbáe. Tìni Afrika móngdàn kèní gopi kvtshì we tvmu bv̀nlì svng nǿng vrv̀m 2004 nǿng kèní 2013 nǿng høq kvtshì wáshì bǿì lòng svng gø lv̀mpv̄ng ram taq dvta nòe. 2004 nǿng taq danching 1.7 cèn rvzé kvtshì nø wáshì bǿì nìgø 2013 nǿng taq nø 1.4 cèn dv́ngte wáshì bǿì. Nǿng vrv̀m 2004 nǿng 2013 nǿng høq gopi kvtshì we danching svng cø̀mla hang vbá dø dvta nòe. Mvluq vtvng danching 1 cèn 4 mùn yv́ng kèní 1 cèn 6 mùn 5000 rvzé høq wá lú nòe. Lúnshì rì yv́ng kèní gopi tuk 70% svng angde móngdàn vdùng taq v́mshì nø vchérì svng nø køni móngdàn kaq svng shvlē nø nv̄mshìe. Mònggv̀n taqø gopi tuk nv̄mshì lòng nø 0.26 dv́ngte v̄le. mònggv̀n taq zìdang 29 taq vl we móngdàn gø íe. Køni móngdàn kaq shvlē nø nv̄mshì we taq téwa nø Afrika móngdàn rì í nø Europa kaq Netherland, Switzerland nvng England móngdàn rì íe. 2015 nøng 2016 nøng vdùng Australia móngdàn taq gopi tuq bv̀nlì gvbà ku kvtshì wáshì vsvng gorø nø 280 rvzé vl nø kvtshì we rvgaq ègaq hekta nø 2340 ègaq v̄le. Australia móngdàn taqø 2015 nøng 16 nøng vdùng taqø danching 69400 danching wá lún yà ngà. Ègaq shvrà nø 2340 ègaq hekta íe. 2016 nøng 2017 nøng vdùng taq nø køni móngdàn kaq svng na mò yv́ng kèní lúnshì we dola 4.6 wv̀n rvzé lú nòe. 2012 nøng 2013 nøng kèní 2015 nøng 2016 nøng høq gopi tuq tvmu wáshì bǿì we danching nvng lún bǿà we ang dvpǿ rì svng zìá dvlà hang taqkèní lv̀mpv̄ng ram taq shvlá wacè dvta nò lùng svng gø vkvt dø yv́ng lúnshìe. Gopi vyúngkvn yv̀ng angpv̀npv̀n shvngbe muqhǿm bóng 2011 nøng kèní 2012 nøng 2016 nøng kèní 2017 nøng høq køni móng kaq shvleshì we danching nvng shvleshì dola gv̀msùng svng zìá dvlà hang cø̀mla kèní dvta nòe. Vrá nø Australia móngdàn taqø 2015 nøng 16 nøng lúnshì lùng zìdang gopi tuq 42.6 wv̀n ang dvpǿ wá lú nòe. Victoria móngdàn kaq 28 yàkàìnung, Queensland móngdàn kaq 20 yàkàìnung, New York móngdàn rì íe. Mvdø̀ng shvlēò we móngdàn rì nø Singapore móngdàn nvng Japan móngdàn rì íe. Ngv́mshì móngdàn rì nø Thailand, Hong Kong, Indonesia nvng dvgá móngdàn rì íe wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalòng nø Australia móngdàn dìngku vdùng taq gopi tuq vyúngkvn yv̀ng kvt dvzaqshì yv́ng kèní lú nò we danching nvng angde móng kaq køni móng kèní gùng we dola gv̀msùng rì svng vkvt dø zìá dvlà cø̀mla rìí dvta nò we dvtit tvlē nø paqzí zì we kàru taqkèní dvshvngshì we íe. Tá lú nì we vnvm vchvng rì taqkèní gø a lì we shvrà rvgaq taqø gopi tuq nvng vyúngkvn yv̀ng angpv̀npv̀n svng kvt dvzaqshàí gopi tuq nø góng dvpvt gvzà vjú zí lún we vyúngkvn yv̀ng tiqpv̀n gø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tuq ra we rvtø̀ taq vrá tiqkvt gopi tuq ngí vjú zí lún dang dvtit tvlē nø dvshv̀nglv́m íe. Shvngbe svng oqà. døngku dvngnvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Kristu tùng taqkèní vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq. Dèni taq nø angcì angkvng maq svng dvkum dvzøm rà we pvlí pvlaq rìò bv̀nlì døngjá wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyǿnge. Angcì angkvng maq wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt nø shǿngkvng tiqlùng døni íe. Pvlí pvlaq rì wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt shǿng angyø̄ rì nvng vbúng we íe. We shǿngtø̀ng taqkèní shøngshí shǿngwvt shvlá rì shvzønglv́m dvpvt nø we shǿngtø̀ng svng tuqbùvm we shǿngyø̄ rì taq mvdøng vkyvk lung we gø íe. Angcì angkvng maqò shiqshv̀n tvrà dvpvt, angmaqò lvpat gønshaq yv̀nglv́m dvpvt wa we nø angcǿ angcèrì angpvlí rì taq gvzà ni vkyvk nø bv̀nlì døngjá vl we gø íe. Angmaq kadvgvp zìv́m zìaq rà we, angmaq kaq svng nònggùn kùngà vl we zìv́m aq dvrèrì svng kadø dvgǿalv́m wa we gø angcǿ angcèrì nvng pvlí pvlaq rì taq døngjá vl we gø íe. Angcǿ angcèrì taqkèní vdèò angcì angkvng maq svng vdèí kapà èwaòe. Zòng èrong we í nìnø vdèò tiqni wa we rvtø̀ vrv̀m vlévm we vrv̀m angmaq yv́ng svng shǿn vtv́n we kadø bǿn daq lùng we tvrà rì svng angmaq nvng dvmv̀n we yv́ngkèní pazí gø lushì nø angmaq nvng kadvgvp gø vzø̀m we tvrà wáshì rà we gø íe. Angcì angkvng maq wa we nø svrǿng ra weò angmaqò vgō mvcì mvcø̀n nøt rì vnǿn ra we bǿnsháòe. Angcǿ angcèrì kaq svng røtkà angbobo røt we vnáò we bø̀n lung dvgvp nøt yv̀ng nø shvlá wa angmaqò kàshaq rì svng táā lúnlv́m gø laqni vkyvk lunge. Welùng nø angmaq kaq svng vpǿ shvring we laqyà tiqlùng gø íe. Wedø wáaq we tvrà taqkèní angmaqí gø vdè kaq svng vrà oqà wa nøt vshøp dvzv́r ra we gø íe. Angcì angkvng maq wa we gø angmaq lvpat vrv̀m dvgvp rvmnvng rvmcha rì nvng ròngròng wacè vl yv̀ng vsvng rì wa ni íe. Inìgø yadø svrǿng ra we rvtø̀ rì taq angmaqò rvmnvng rvmchvng rì nvng tiqdø vhǿm nø vzø̀mlv́m yvk we í rvt angmaqò nøt taq mvrøt nøt rì kèní nøt dvcv́mshì sháò we svng cíngsháā rà longe. Rvcv́ng cèrì dvpvt July 27 ni nø vsvk tev̄m we angpè angmè angcì angkvng maq svng dvgùng shvring we angni tiqni wa nø mvcvtshì we gø íe. Angcì angkvng maq svng dvgùng shvring we angni svng American móngdàn taqkèní 1978 nǿng kèní wá pvngshì bǿì. Weni svng mvcvtshì we ang mvtú nø vsvk tév̄m we vdèò angpè angmè angcì angkvng maq svng dvgùng shvring shalv́m angmaq svng mvkoqlv́m dvzø̀m dvziqlv́m tvrà kaq téwa vkyvk we døngjá tiqlùng ku washì lúnlv́m dvpvt wa nø mvcvt yv̀ngà we íe. Wedø í rvt shv̀ngkà ètánøng we vnvm chvng maq gø pèmè angcì angkvng maq svng vpǿ shvring laqsháì wvng nø nònggùn zikà ayv́ng nà ròe. Shvngbe svng oqà. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pàmvrá. Dv̀ng taq byv̀ng.